بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Silsilat Durusul Adab, bas Ash'arul Arab, Diwanul Hamasattu becbak fora za. Tóile aijja uggwá beit, zibar mazé kessú Qurani kalimator faida asé. Tóile uggwá cáire hoódde, لعمرك إني يوم سلع للائم. لعمرك إني يوم سلع للائم لنفسي ولكن ما يرد التلوم. لنفسي ولكن ما يرد التلوم. Tóile yar mazé لعمرك, yíanor hotá sámottu aiyér. إني يوم سلع, سلع óilde, faáror mazé háli niki cók táke, sira sijja uggwá rasta táke, masalan, fijajor dhoilla. Te íbar hoóde سلع. Hono moudiye, hono ekkán moudiye zaga سلع accíl de no óit fare, lekin asól kalima lugatan saile شق في الجبل. Tóile ze hono faáror mazé háli siyon ziín rasta asé, ziín niki rasta ínoré far goitté muckil ó. Etolla ekkuare ki nam di féli? Cók. Etolla buli, maincóttu ziín niki théngor mazé fáre, íbar hoóde تسلعت رجله إذا تشققت. Fára fára de giya for muri hoó bolla añárar zubanot. Sam uiththé uiththé ziba niki porhez no gore, fári fári ere añçi loi duk fa, maincóttu deite cúndor no la. Yíanor Arobi mazé hoóde تسلعت رجله، تسلعت. Tóile yían mazé لعمرك إني يوم سلع للائم. Tóile ekkán dinor zikir gorér, song goríyere, umor loi song goríyere, للائم لنفسي، للائم لنفسي, añí nizoré nize loum gorír, talawum gorír, yáni molamot gorír. ولكن ما يرد التلوم. Ehón ar nizoré nize molamot gorónor honó faida nái. Yían óilde murad beitor. Lekin añárattu baaz baaz kalimator mazé dirasa gorónnan asól motlub. Tóile yían mazé selor babote hoó ki, zendilla niki maincór théng fáre, endilla faáror mazé háli zendilla niki fári ere rasta bani, ínoré ki hoó? Cók hoó, sele hoó. Tóile yían mazé ziba niki لعمرك aiccé, لعمرك, umoror mazé lamul ibtida diyé, lam íba óilde lamul kosam. Tóile kaidar mazé asé de, ziba لعمرك asé, íba óilde asól عمرك íba umor. Íba óilde asól kalima umor, maincór umor masalan. Tóile yían mazé لعمرك ente no hoó, hoiyé de لعمرك. Tóile kaidar mazé lekí de lugotor imam ókkole, zettór mazé kosóm háibo lam loiyére, etúnor mazé ainoré moftuh gorá foribó. Ainoré moftuh gorá foribó. لعمرك fora foribó. Zendilla niki Kuran mazé aiccé, لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. Yáni لعمرك بقاؤك. Honó zonor háyator mazé baka óibolla, modid háyat faibolla buli, ziba niki dua hísafe, ar noóile songor hísafe, hálf hísafe, hoó za, tarif hísafe, لعمرك estemal ó. Ar zuban mazé Allaye tuáñre háyat dan gorouk, endilla ekkán hotá hoiyé. Te yián honó ciz yián óilde taarifor hísafe, ar noóile íballa dua gorón hísafe aiyér dua. Toi لعمرك mani بقاؤك. لعمرك بقاؤك. Toi lamul kosm ibá zettót mazé aibó, Umorore ar ain domma tái no faribó. Ainor mazé fotha diya foribó, لعمرك, endilla aibó. Lekin uggwá beci rodi, zaif luga asé. Nadiran faza, cettor mazé uggwá luga asé de, ítara domma loiyóre foró de. Yiáno zana foribó. Lekin Kuran mazé mani fosih luga loiyóre amol goijjé, ibár mazé ki aiccé? لعمرك. Tóile Kuran mazé ehón zikir óiye de, giya hoilam fán, essa táke zeén zikir óiye, Suratul Hijr mazé, لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. Allah subhanahu wa taala Rosul sallallahu alaihi wasallamor hayat loiyóre kosom háiye. Tóile yián ekkán beci tazim, gayatut tazim, nihayatut tazim wa tashrif. Sabit óiye de mufassirin ókkolor koul mozin. Allah subhanahu wa taala honikkar hayat loiyóre kosom no há, illa Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor. Añárar Muhammad sallallahu alaihi wasallam nobir, Nobi Korim ibár hayat loiyóre kosom háiye de. Hono nobi loi, nobir hayat loiyóre kosom no há, illa Nobiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tóile Kuran mazé aiccé de, لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. Cáir ibáyó, لعمرك إني يوم سلع للائم. Nizore nizore molamot gorédde ki? Nofsore molamot gorédde, tazammum gorédde eri. Mesal uore. E duniyar mazé nizore itab gorér, lekin abar hoódde ki, hono tata'ub udda, hono molamote hono faida no dibo, لأن الأمر فائت, wokto yián fait ói giyé goi. ولكن ما يرد التلوم، يعني ما يرجع، يعني ما يرد, mani lekí de ما يرجع, wapes no aibo. Molamot goille hon faida no óibo. Etolla buli ki hoó de, ويجوز أن يكون بمعنى ما ينفع. ما يرد التلوم، يعني ما ينفع التلوم. Ibár moksod iín hona dur hoó no farer. Dhoilla bodhoilla agrad loiyóre, dhoilla bodhoilla tasawur loiyóre, cáir ókkole hoibo. Lekin añárattú yián faida óiye de, لعمرك, amror mazé fatha diya foribo. Yián óilde لغة أفصح أقوى الأقوال. Domma de dóilla gorodi luga asé, lekin estemal no óibe, fosih no. Te لعمرك mazé lam loiyóre umoror babote kosom gore. E mutabek Rosul sallallahu alaihi wasallamor hayat loiyóre Allah subhanahu wa taala kosom háiye. هذا والله أعلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.